Den futuro, den un par di luna, parti di Aruba lo ta riba luna. El a cuminsa 3 aña pasa. E tempo ey nos tabata celebrando 50 aña di Apollo 11. Ora nos a bay luna y Neil Armstrong a cana riba luna. Y esey tabata 3 aña pasa cu nos a celebra e 50 aña di esey. Y durante e celebracion mi a haya sa cu Armstrong a laga algo atras riba luna pa corda su yiu muhe cu a fayece. Y mi a haya esey algo special pasobra ta un privilegio cu solamente e astronautanan di Apollo por haci esey. Y mi a lubida di esey. Pero despues di algun aña, na mas o menos 21 of 2020, NASA a pidi mi pa yuda un compania cu kier bay construi un mission, un serie di mission, no just uno, pa bay luna atrobe, pasobra NASA ta interesa pa bay luna atrobe y pero biaki cu NASA kier trece commercial companies pa haci e trabou. Y durante e review, durante cu mi tabata yudando e compania aki construyendo nan nave, mi a haya sa cu mi por participa y pone algo ariba e nave cu ta bay luna y e obheto lo keda na luna pa semper. Y esey haci mi pensa, hey, esey ta algo cu mi kier haci varios aña pasa, pensando di Neil Armstrong, y mi dicidi di pone algo riba nave. Y asina el a cuminsa. Well, e nave aki ta bay laga un robot bay riba e surface, e luna su tera, y e robot ey ta bay roll rond, explora un tiki, manda imagen back. Y e nave e robot ta aki cu mi a yuda nan cune. Con pa design, con pa laga e piesanan sobrevivi den espacio, tur esey. Ja, si comprende cu tambe tin cos original di Aruba cu señor Chong a hiba tambe pa e proyecto. Si, exactamente. Mi a scoge cos di nos mes, pa asina mi por bisa cu un parti di mi, un parti di mi famia, su miembronan ta na luna. Y by the way, e mesun banda di luna semper ta den nos direccion. E mesun banda di luna. E luna ta locked cu e tera. Y door esey, si nos mira e luna, mesora nos por mira na unda e raket a aterisa. Y mi a haya cu esey ta special, cu nos por mira e luna y ami por bisa cu parti di mi ta riba luna. Y mi kier inclui algo di Aruba tambe. Y mi a dicidi di pone algo cu di nos tera, cu ta famoso, y naturalmente e beach, parti di beach di Aruba. Y esey e nave ta bay hiba pa Aruba. Un cantidad chikito di santo blanco, famoso di nos. Mi sa cu no ta permiti pa exporta santo y schelpnan di Aruba. Y door esey mi mester tin e cooperacion di gobierno pa un permiso y asina el a cuminsa. Mi a acerca prome minister, mi a acerca minister Chong pa un permiso y nan tabata mas entusiasma pa esey. Nan a duna mi un permiso pa mi por haci e proyecto aki y mi ta agradeci cu esey. Y di publico mes tabata hopi entusiasma pasobra asina nos sa cu den futuro, den un par di luna, parti di Aruba lo ta riba luna.